Nde rancak gonau mati. Apo tu? Mati di bulan suci, bulan Ramadan, masuak sarugo. Iyo lai kiro-kiro kan masuak sarugo mati. Ha, diboli di awak limau kasai di pasa. Limau bali limau kasai? Banyak ramuan situ deh. Ado pandan wangi bagai sagalo macam di taninyo. Sudah tu di rumah diobui. Weh, obui jo piwok. Batua? Tu awak ondem kapalo awak. Apui doso awak deh. Oi, kapalo awak, awak ondem. Ya, dalam piwok isin palo awak. Apakah itu maapui doso awak? Atau pai mandi ka Singkarak? Atau mandi ka Batang Tobi, Pulau Bondou? Lope mandi sanyuik. Tojun pacak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin, wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna sayyidana wa habibana wa syafi'ana wa maulana Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, khataman nabiyil mursalin. Amma ba'du, qala Allahu ta'ala fi kitabihil aziz, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wasari'u ila maghfiratin mir rabbikum wa jannatin arduhas samawatu wal ard, uiddat lil muttaqin. Sadaqallahul azim. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, di mano kito pada saat kesempatan yang berbahagia penuh berkah ini, alhamdulillah, kito dapat melaksanakan suatu agenda wirid pengajian yang mano pado saat kondisi yang biasonyo kan hari hujan, ya nak? Ya, alhamdulillah, cuaca dapat bersahabat dengan kita. Kalau andaikan hari hujan, mungkin barangkali itu yang hadir ko ndak bisa sebanyak itu mungkin lah. Karena yang namanya faktor cuaca hujan tu di berbagai tempat yang ambo lalui biasonyo tu tetap menghambat kondisi kehadiran jamaah. Jadi kita bersyukur dan pun ambo berangkat dari tempat yang sangat jauh, tu di Manggilang, Pangkalan Koto Baru. Samo jo kampuang Rizky, ya. Memang kondisi ambo kini ko agak terganggu, suara asli ambo bukan seperti ko. Ya, ko lah bagaruak-garuak suaro, tapi karena janji, ya, tetap harus ditepati. Nak mulia, tepati janji. Kayak betul nak? Ibo di budi ka tajua, ibo di paham ka tagadai. Ya kan? Jadi, artinyo kito urang Minang tu, titian binaso lapuak, bukan biaso lapuak, binaso lapuak. Ya, janji binaso mungkin. Bukan biaso janji mungkin. Ya. Kalau kita mengetahui seseorang itu, kalau sudah sering dia, ya, tidak menepati janji, karena janji itu nanti akan diminta pertanggungjawaban di hadapan Allah. Wa aufu, ya, bil ahdi, innal ahda kana mas'ula. Tepatilah janji, karena janji itu akan diminta pertanggungjawaban di hadapan Allah. Ado urang nan basuo dek bapak ibu nan baduto? Ado? Nah. Berarti nyo nanti akan pertanggungjawaban di hadapan Allah. Makanya hati-hati bajanji. Jangan kita mengatakan janji itu biaso mungkin. Ya, ambo iko nan ambo takuik ti, Bapak Ibu. Sangat ambo takuik ti. Ambo ado pernah menepati janji, Bu Ibu. Mulai dari rumah barangkek, hari ujan lobek. Tibo di masajik, indak saketek lobek ujan. Pangurus sandiri indak ado datang. Awak obang, awak imam. Awak makmum. Cubo ya. Bara awak jauah, Bu Ibu, ndak ado pangurus datang ka masajik. Itu yo ibo ati mo, tak ibo ati mo dek nyo. Ya. Ah, cubo kalau awak ndak datang. Ha, itu buya paduto namo. Langsung dicapnyo buya paduto sakali. Jan lah deh, dibawa mangaji lah deh. Duto isinyo. Hah? Tapi kalau jamaah ndak datang, nah, itu terkadang mereka biaso-biaso aja nih. Ya kan? Nah. Jadi, mungkin barangkali kok masuk dalam YouTuber, YouTube, terima kasih. Ya. Mana tahu nanti di lain kesempatan, undang ambo kali nanti dapek suara yang asli ambo. Insya Allah, mudah-mudahan kita diberikan oleh Allah, di lewat pun kesempatan nanti, ya, dapek awak seperti iko baliak nanti. Jadi, kini tetap lanjutkan juo, ya, kondisi walaupun bagaimana, kita tetap. Jadi, kepada niniak mamak, alim ulama, bapak-bapak, ibu-ibu, terima kasih atas kehadiran daripado kito basamo dan telah meluangkan waktu dan kesempatan sehingga dapek Bapak Ibu hadir. Ya, ambo ucapkan terima kasih nan tak terhingga kepada guru ambo, ya, Buya At, ya. Beliau telah konfirmasi, telah menghubungi ambo selalu agar dapek kito mengisi wirid malam kini. Berikutnya, kita kirimkan salawat dan salam buat ruhaniah junjungan kita Nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rasul akhir zaman yang telah berjasa besar memberikan petunjuk, memberikan pedoman untuk kita, agar kita selamat dalam mengarungi hidup ini. Hidup yang panjang berbelit-belit dan berliku-liku. Suka duka, lega kecewa, bahagia derita. Itulah yang dikatakan dengan variasi dan seni kehidupan. Di dunia ini banyak kita diuji dengan berbagai persoalan hidup. Semakin banyak ujian yang kita lewati, maka semakin tinggilah derajat dan grafik iman awak. Bapak-bapak, ibu-ibu, lai pernah diuji? Lai. Apo bantuak ujiannyo? Ndak usah disobuik. Simpan dan rahasia sajo. Karena ujian kito masing-masing diri awak berbeda. Ya. Inilah yang harus kita sikapi. Ya. Kita di dunia ini negeri adalah mencari amal ibadah. Perbanyak amal ibadah. Ad-dunya mazra'atul lil akhirah. Dunia itu adalah mazra'ah, kebun. Kebun apa? Kampung untuk akhirat. Di Bapak Ibu, ibarat cando kito batanam di dunia ko, ya. Tanamlah kabun awak. Apo nan kacinan awak? Amal nan ka awak bao. Nah, situlah Bapak Ibu. Tadi ibu-ibu memberikan jamuan makanan. Ya kan? "Man at'ama akhahul muslima syahwatahu harramallahu jasadahu 'alan niran." Siapa yang memberi makan kepada saudaranya muslim, awak tadi muslim sado, ndak ado nan urang kafir dalam surau. Oi, ndak ado nan urang Islam sado. Ya. Kalau di kampuang, Bu, manjalang ka puaso, urang mandoa di rumah masing-masing. Iya kan? Nah, ibu-ibu lah memberikanlah jamuan. Siapa yang memberi makan kepada saudara muslim? Syahwatahu, karena keinginan hatinya. Harramallahu jasadahu 'alan niran. Allah haramkan tubuhnya dari api neraka. Bara berkahnyo, bara keuntungannyo, Bu-ibu. Ya. Apo juo nan dimakan urang di rumah awak, kok pisangnyo abo. Makan urang. Bisuak tu manjadi amal nan ka manolong awak bisuak. Ya kan? Jadi kita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mari kita tanamkan cinta kita kepada beliau. "La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min waladihi wa walidaihi wan nasi ajma'in." Belum sempurna iman seseorang di antara kamu. Alah sampurno iman awak, Bapak Ibu? Halo? Alun. Alun lai. Alah sampurno iman awak so. Nah, itu baso ngilang ni, ah. Apa standarnyo? Timbangannyo apo? Hatta, sehingga, akuna, aku ini, ahabba, lebih dicintai, min waladi, min waladi. Jadi, min waladihi itu maknanya adalah daripada anaknya sendiri. Mana cinto kepada Rasulullah dari anak awak sendiri? Mano nan labiah cinto awak, kapado anak, kapado Rasulullah? Secara lahiriah, zahiriahnya kita lebih cinta kepada anak. Tapi kata Rasulullah bagaimana? Belum lagi. Kalau kalian lebih cinto kalian kapado anak kalian dibanding jo den, Rasulullah, belum lagi sempurna iman kalian. Cinta awak kapado anak, Bu-ibu, olah pasti anak ko nanti ka manolong awak, Bu-ibu, di alam kubur. Woi, olah bisa. Rasulullah pasti, Bu-ibu, menolong kita. Wa walidaihi, dan daripada kedua orang tuanya. Cubo kito bayangkan. Wan nasi ajma'in, dan daripada sekalian manusia yang ada di alam dunia ini. Sedangkan Allah dan malaikatnya itu, Bapak Ibu, baa Allah jo malaikat, Bapak Ibu. Ketika Allah perintahkan kita sholat, cari dalam Al-Quran, dalam hadis. Allah tidak sholat. Ketika Allah perintahkan kita naik haji, Allah tidak naik haji. Tapi ketika Allah perintahkan kita berselawat kepada Nabi Muhammad, Allah jo malaikat bersalawat ka Nabi. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Sesungguhnya Allah dan para malaikat yusalluna 'alan nabi, berselawat kepada Nabi. Ya ayyuhalladzina amanu, hai orang-orang yang amanu, beriman. Sallu, berselawatlah. Wa sallimu taslima, dengan salam kesejahteraan. Masya Allah. Allah jo malaikat bersalawat ka Nabi Muhammad. Cuba kita bayangkan. Betapa mulianya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, panjang cerito ko, Bapak Ibu. Kalau ambo kupis, sabuah ko tingga ceramah awak yang lain. Tu mukadimah baru. Ya. Jadi, Bapak Ibu, jamaah yang berbahagia, ceramah awak kini, Ustaz. Nah. Apo ceramah ki? Kiro-kiro mungkin Bapak Ibu tabayang ceramah awaknyo, ya. Nah, ambo sebetulnyo mangaji agak manyoga-nyoga ambo saketek, tapi kini ndak bisa doh. Jadi, standar candutu nyo ceramah ambo bisanyo, ya. Kan lain orangnya, ya. Nah, kan lain orangnya, kan. Lai sepakat ibu-ibu, bapak-bapak, manongon ceramah ko sampai sudah? Kalau lai sampai sudah, Bapak Ibu mandongon, berarti kito berikan ceramah sampai sudah. Tapi kalau ado Bapak Ibu nan pulang, tolong laporkan ka ambo. Apa keperluannya pulang? Nah, Ustaz, laki wak dari rantau, Ustaz. Inyo baru tibo, bau. Inyo harus ambo datangi ke rumah. Kalau ndak, beko jan baibo atinyo. Ah, silakan, Bu, pulang. Nah, ado nan laki di rantau ka pulang? Lai mano? Ah, ndak ado lah, ya. Ah. Nah, kalau ndak ado, kito sepakati ajo lah, ya. Ah, sampai sudah ajo lah awak mangaji lah. Sampai sudah. Ambo sabananyo ceramah labiah sonang ambo copek salasai. Sabab rantau nan ka ambo adang badok kakian ndak saketek jauah lah. Nan ka ambo tompuah. Nah, rononyo badok kakian. Nah, untuanglah guru kito, Buya At, ya, lai joto ka iko. Kalau langsuang lo dari sinan ka iko, yo agak jauah yo so. Ya kan? Ah, tapi ndak masalah. Dek ambo sakali ka iko, kan? Jadi, adapun perkenalan simpel saja, namo ambo Ustaz Haji Rusli, SPdI. Ah, Mir Rusuli. Kalau di Arab itu namanya Ustaz Uin, dek kawan-kawan KSA. Apa Uin? Ustaz Irusli Nuran. Sabab dalam paspor harus dibuek namo ayah. Ustaz Irusli Nuran. Paham? Ah, Uin. Panggilan saja Uin. Di ma Ustaz bermukim? Ambo tinggal di Manggilang. Kecamatannya Pangkalan Kota Baru. Kabupaten samo jo awak ni. 50 Kota. Provinsi Sumatera Barat. Ya. Tagadai badan ambo, Bu Ibu, ka Nagori Ulu Aia, Kecamatan Harau. Nah, punya anak belum lagi. Ustaz lah tuo baa, ah, itu ten ujian jako. Hoi, ujian. Nyo tiok kito ndak samo ujian no. Pekerjaan sehari-hari sebelumnya, sebelum bulan Januari, ambo cikgu, guru, teacher, mudarris. Tu profesi ambo. Terhitung tanggal 1 Januari 2024, ambo pensiun, minta pensiun dini. Kini ambo ndak bakarajo guru lai. Jadi ambo aktif dakwah. Aktif dakwah dan memberangkatkan jamaah, jamaah umroh. Man adraka syahra Ramadan. Barang siapa yang mendapati bulan Ramadan. Tanyo mako bapak-bapak, ibu-ibu, kito nan hadir kini ko. Lai ka sampai di hayat awak raso bulan Ramadan? Bu? Cubolah rasa-rasa entek lun. Raso lai. Ah, syukur, alhamdulillah. Nah, Barang siapa yang mendapati bulan Ramadan, mudah-mudahan sampai kita Ramadan, ya. Falam yughfar lah. Tetapi dia belum mendapat ampunan dari Allah. Ada bulan Ramadan tu adalah bulan ampunan, masuk ke dalam Ramadan, saudara. Bulan maghfirah, ampunan dari Allah. Nan inyo ndak ado mandapek ampunan lah. Hei, apo cek ndak ado mandapek ampunannyo? Kek mano bonau tabedo. Tu sungai ilangnyo. Itu ya, Buya At, ya. Papo aja adik ndak mandapek ampunan inyo. Samo jo baso cu ye. Hei, baso? Datang ajal. Falam yughfar lah, dia tidak mendapat ampunan Allah. Famata. Datang ajal menimpa dirinya. Fadakhalan nar. Maka masuklah dia ke dalam neraka. Masya Allah. Kito kadang-kadang magiah mamponis urang. Ndeh, rancak bonau mati. Apo tu? Mati di bulan suci, bulan Ramadan, masuak sarugo. Iyo lai, kiro-kiro agak masuak sarugo mati. Ko contoh. Catatannya, inyo olun mandapat ampunan Allah. Jadi, bapo cito aja. Bapo ndak supayo mandapek ampunan Allah awak? Nah, tu dia. Jadi, nan ka dicari manjalang Ramadan ni, wak, cari ampunan dulu. Tu makonyo urang ado istilah potang balimau. Hui. Potang balimau. Bapo je ah potang balimau deh? Kalau ke kampuang kami tu kan ado potang balimau nyo. Kadang-kadang kito kan lain. Ah, diboli di awak limau kasai di pasa. Liau bali limau kasai? Banyak ramuan situ deh. Ado pandan wangi bagai segala macam itu ninya. Sudah tu di rumah diobui. Oi, obui jo piwok. Batua? Tu awak ondem kapalo awak. Apui doso awak deh. Oi, kapalo awak, awak ondem. Ya, dalam piwok isin palo awak. Apakah itu maapui doso awak? Atau pai mandi ka Singkarak? Atau mandi ka Batang Tobi, Pulau Bondou? Lope mandi sanyuik. Tojun pacak. Oi. Bapo kiro-kiro gak alakah apui doso awak tu? Ndak baitu caro lah. Ah. Jadi, manjalang bulan suci Ramadan, apo nan harus awak raih? Apo nan harus awak kojau? Kok ado kasalahan antaro kito samo kito? Batua? Salah kito deh duo bantuaknyo lah, banyak dio lah. Woi, bapo? Bapo salah awak deh? Duo. Yang pertamo, doso kito kepada Allah. Solusinya kita bertobat, urusan dengan Allah. Kalau basalah antaro sasamo awak, saling bermaaf-maafan, bersapaha awak. Bapo caro bertobat kepada Allah? Sabab Allah menjamin dalam Al-Quran, orang yang sudah Aku ampuni, terbebas daripada dosa, Saya jamin dia masuk surga. Barangkali sabodang ati, Bu, dijamin. Tingga mati je awak lah. Woi, tingga mati je lah. Lah. Tingga mati je lah. Ndak paralu dikomak-komaknyo lah ka mati lah. Awak nyak sarugo lah mananti. Nah. Apo itu? Manunggu tingga mati je lah. Bilo ka mati lah, mati je lah. Yang banyak no etong, ko ndak, banyak bono etong nyo lah ka mati nyo. Nah, lagi lah kakian inyo. Talambek ko bayo juo lah. Apo nan ado. Dan den iyo tu ndak mati le. Lelang je lah iko ah. Umur lah bara? Lah 70 tahun. Masya Allah. Lah melebihi dari umat Nabi, dari Nabi Muhammad. Nabi Muhammad 63 nyo. Awak lah 70. Hah? Ingin yo ndak panjang yo umur baru. Deh, pasang bono. Lo be pasang? Itu baso ngilang tu deh. Kalau baso awak, ya, keterlaluan. Kalau basa Rhoma Irama, sungguh terlalu. Kenal jo Rhoma Irama? Lai. Di ma basuo? Dalam TV. Nah. Oke. Jadi, bah, kalau tibo malaikat, terima saja. Jan banyak, ya. Jan banyak etong. Jadi, bah, caritonyo tobat cako. Nah, apa janji Allah? Ali Imran ayat 133. Situ janji Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. Dan bersegeralah kamu kepada ampunan dari Tuhan. Bersegeralah. Jangan tunda-tunda. Ya, jangan nanti-nantiin, beko ka beko. Ya. Raihlah ampunan Allah. Allah telah menjanjikan kepada kita, "Wa jannatin arduhas samawati wal ard," dengan surga yang seluas langit dan bumi. Nah, olah Bapak Ibu basuo jo langik bumi ko topi. Kalau ndak taraso godang alam dunia ka, pailah bajalan kaki. Cari topi. Habis umur Bapak Ibu mancarinyo, topi bumi ndak ka basuo. Nah, surga seluas langit dan bumi. Kalau andaikan Bapak Ibu nan hadir ko sodo kito masuak ka sarugo, ajan ibu bapak cari lo topi sarugo nak. Ndak ka basuo lah. Oi, indak ka basuo. Buliah Bapak Ibu? Kalau dapek masuak sarugo, suami istri. Olah komitmen. Olah sepakat awak. Olah baiyo jo laki. Om, Mbak. Om. Onga, Uda. Abang. Uwan. Mas. Halo? Betul? Buek janji. Kok masuak sarugo kito, iyo baduo-duo kito. Lah? Kalau indak, ibu-ibu nanti bidadaranya lain. Ndak laki awak sok lai. Ndak laki awak. Ya, bapak cito. Itu dia. Kamu awak kecek lah. Inyak lah nyawa. Udah kitan yo. Atau sebaliknya, bini masuak narako, laki masuak saru. Maka aku cari cinta, kata Rita Sugiarto, dunia akhi. Nah. Dunia akhi. Nah. Lai kenal jo Rita Sugiarto? Lai. Nah. Siapa yang mengisi surga yang seluas langit dan bumi? Uiddat lil muttaqin. Disediakan untuk orang-orang yang muttaqin. Siapa orang yang muttaqin? Orang yang bertakwa. Jadi, kalau Bapak Ibu ingin mencapai derajat takwa, isinya adalah kita bertaubat. Puasa Ramadan termasuk janji Allah kepada orang yang berpuasa Ramadan, "La'allakum tattaqun." Puasa Ramadan, cik, derajatnyo orang yang bertakwa. Nah, jadi ko kito manyambuik bulan suci Ramadan. Jadi, apo nan ka awak raih? Kita harus memposisikan, menempatkan diri awak berada kita di dalam apa? Ampunan Allah. Ah, syarat taubat. Bu, apo syarat taubat? Nah, ndak banyak, tigo jadilah. Bara? Tigo parakaro. Nan partamo, niat. Oi, apo nan partamo? Di ma niat dia? Dia? Ibu lai pernah makan ati jawi? Ati kabau? Lai. Ati ayam? Lai. Apakah itu hati yang sesungguhnya? Ha, ko paralu jalian ati ko. Kalau ndak dalam kaji, tanyo ka Buya At. Nah. Apa itu hati? Banyak istilahnyo hati. Ya. Ha, banyak istilahnyo masalah hati. Ya, perlu kita ketahui, Bapak Ibu. Nah. Jadi, Bapak Ibu dan bahagia, kalau kita berbicara dengan hati ini, isi dari hati itu apa? Apa isi hati? Mana yang dikatakan isi? Isi hati adalah perasaan. Apa? Perasaan. Nah, hati itu adalah perasaan. Pernah ibu-ibu merasakan sesuatu? Oi, lai pernah merasakan sesuatu? Kalau kita pernah merasakan sesuatu, atau hati itu yang memerintahkan, maka seluruh dari onderdil, jaringan-jaringan saraf yang ada di batang tubuh kita ini. Kalau hati yang memerintahkan, ibu-ibu, tidak ada bukit yang tinggi di hati. Oi, ndak ado bukik nan tinggi di ati. Ndak ado lurah nan dalam. Lautan akan kuseberangi. Itu adalah perintah hati. Kalau ati ko nai, a nan terjadi, Bu? Pernah ibu-ibu jatuh cinta? Halo? Lai. Kalau awak konai ati, Bu, kalau konai ati awak, apo nan terjadi? Kalau lah konai ati, Bapak Ibu, ndak dapek ka manyobuik. Diubek indak taubek, ditogan indak tatogan, dibonti indak nomuah bonti. Apo dek cando iko bono kau, Piak, oi? Kalau ati den manyengolan kau, tau-tau tukang becak dapek dek kau nyo nak, oi. Babayo, ha? Iko di ati ko awak datang. Oi, di ati. Dek ha? Kalau hakim mangatakan, "Bila hati kian bersih, Pikiran akan jernih, semangat hidup kan gigih, prestasi mudah diraih. Namun bila hati busuk, pikiran jahat merasuk, akhlak kian terpuruk, jadi makhluk terkutuk. Bila hati kian suci, tak ada yang tersakiti, pribadi menawan hati, ciri mukmin sejati. Oi, ha? Kalau bakawan jo ati urang barasiah, ndeh, sonang bonau. Manyelero bakawan jo inyo. Yo? Sonang ati awak bakawan jo inyo, ati barasiah. Oi. Bakawan jo ati urang barasiah, buek tatangga jo inyo. Dapek awak minantu, Bu, dokter spesialis, gajinyo 100 juta sabulan. Yo tetangga urang barasiah, ndeh, basyukur dapek minantu dokter spesialis. Anak ado banamo Sarmila namo anak ah. Sia? Sarmila. Hoi. Godang ati. Godang ati. Batetangga jo urang barasiah ati, Bu. Tapi kalau batatangga jo urang busuak ati, basuo awak jo inyo mambalakang.